How to make the serving responses at a Low Mass. The priest begins: In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. The server responds: Ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta, abomine, iniqua doloso addere me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repelisti, et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus. Quare tristis es, anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confitebor illi salutari vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversos vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. The priest walks to the altar, prays the introit, and then says, Kyrie eleison. The server responds, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. The priest says the Gloria and then says, Dominus vobiscum. The server responds, Et cum spiritu tuo. Oremus. The priest reads the epistle, then places his left hand on the altar, and the server responds, Deo gratias. The priest reads the gradual, prays at the middle of the altar, and goes to the gospel side of the altar and says, Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. At the end of the gospel, the priest kisses the missal, and the server responds, Laus tibi, Christe. The priest goes to the middle of the altar and says, Dominus vobiscum, and the server responds, Et cum spiritu tuo. Oremus. After the offertory and lavabo, the priest turns around and says, Orate, fratres, omnipotentem. And the server responds, Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis tui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. The priest will say aloud, Per omnia saecula saeculorum. The server responds, Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. The priest then prays the preface, Sanctus, and canon of the Mass. After the minor elevation, the priest says, Per omnia saecula saeculorum. The server responds, Amen. The priest continues, Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. And the server responds, Sed libera nos a malo. The priest will soon say again, Pro omnia saecula saeculorum. The server responds, Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. After the communion of the priest and of the faithful, and after the communion prayer, the priest says, Dominus vobiscum. The server responds, Et cum spiritu tuo. Oremus. Soon the priest will say again, Dominus vobiscum, and the server responds, Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Soon the priest will bless the faithful, saying, Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. And the server responds, Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. The priest then reads the last gospel, and at the end the server responds, Deo gratias.